iba mo malakad dun, ah. Okay. Beyond the church. So, ayan guys. From Chinese Filipino Ark sa may Jones Bridge hanggang dito, ang Juan Luna ang nilakad natin. Juan Luna Street. So, yan. Ito ngayon sa San Lorenzo Ruiz Plaza, Binondo. Ito nga pala, trivia. One of the oldest church in the Philippines, Binondo. Panahon pa yan ng mga Kastila. So, yan. Guys, hindi na pa subscribe. Waray TV. Thank you.